Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam keberkatan. Salam dari 3M Auto Workshop 2, Tuaran ya. Yang terletak di Tuaran lah. Tuaran Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Alhamdulillah hari ini kita bersama langsung di tempat yang cawangan kedua dan cawangan yang masih baru lah, baru sebulan. Dan apa yang menjadi persoalan sekarang adalah kereta Avanza model baru ataupun yang kira generasi kedua lah, Avanza generasi kedua, ketiga dan keempat, ataupun orang sebut Avanza F651. Oke, Avanzanya ada di hadapan kita. Betul? Kameramen? Sudah tengok? Kasih flash dia. F651 Oke, ini nampak? F651, betul? F651. Kalau Avanza lama F601 model pertama, F602, F603 dan seterusnya 6060 ke atas tuh Avanza lama lah. Pokoknya Avanza lama buatan Jepun. Avanza yang model ini biasa buatan Indonesia. Ya, saya sudah suruh tanya budak saya tadi, memang dia kata buatan Indonesia. So, apakah yang kita menjadi perbahasan dan keluhan? Masalah ini kereta, coba kameramen tengok sini. Oke, kalau kita nampak kita sudah cabut ISC, betul? ISC kita sudah cabut, betul? Kanister kita sudah cabut, betul? Kanister, betul? OCV I80 sensor kita cabut, betul? 4 sensor kita cabut, betul? Dan OCB oil pressure OCB oil orang sebut sini oil pressure valve lah ataupun solenoid BBT. Ini solenoid BBT kita cabut. Ini semua kita cabut dan enjin tengah hidup. Kameramen tengok belting. Oke? Keluhan dia ialah kereta ini tidak menunjukkan simptom yang rosak. Dan kita tahu bahawa kereta yang rosak mesti ada logo MIL, yaitu malfunction indicator lamp. Maksudnya jika ada sensor bermasalah, indikator lamp akan menyala, yaitu cerai Aladin. Oke, jom kita akan tengok sini. Sekiranya kalau kita tengok di sini, kameramen tengok sini. Nampak? Enjin tengah hidup, betul? Enjin tengah betul hidup. Kita rest Kita rest. Betul? Betul? Oke, sekarang ini kita off. Tapi cek enjin tidak keluar. Sepatutnya sensor tadi tak payahlah 3, tak payahlah 4. Satu sensor saya tercabut di komponen sana, otomatis kereta ini akan keluar cek enjin. Tapi masalahnya tidak keluar cek enjin. Adakah dia mentol masalah? Tidak. Oke, sekarang saya off-kan enjin. Logo cek enjin tuh keluar. Sekejap. Sambung saya oil sekejap, kasih hold dulu. Kasih sambung dengan oil pressure. Oke, nampak ada keluar kita sudah start dulu, dia hilang kan? Tuh hilang, betul? Alright. Soalan dia sekarang cek enjin keluar, tapi ketika sensor kita cabut, ketika malfunction indicator lamp nih kita cabut, tengok nih. Kita cabut. Nampak? Kita cabut. Kita cabut I80 intake air temperature. Kita cabut solenoid BBT ataupun oil oil valve control OCV. OCV oil valve control, yaitu untuk BBT punya dalam sprocket BBT. Nih. Tapi masalahnya sekarang kan tidak keluar indicator lamp. Tuh. Sepatutnya dia keluar bila ada sensor yang rosak atau tidak bekerja. Sepatutnya dia keluar. Kenapa dia tidak keluar? Aduh, tekan pula. Nah, sedangkan ini kita tidak start. Ada kan keluar? Oke, nampak? Jadi sekarang sepatutnya kalau ada masalah ini kereta, macam mana kita tahu kereta ini sensornya ada masalah? I80 sensor masalah, ISC masalah, MAP masalah. Kita tidak tahu. Sebab dia tidak keluar indicator lamp. Dan yang kedua, oke, ketika kita on, coba kameramen. Nampak? Ketika kita on ini, cerai Aladin keluar dengan cek enjin serentak. Betul? Alright. Oke, satu orang akan follow, kita akan cabut. Kita akan cabut oil pressure switch. Oil pressure switch itu duduk sini. Kameramen dekat sikit. Oil pressure switch tuh. Boleh nampak coba cabut ya. Saya kasih nampak ada screwdriver kah? Nih. Alright, kalau kita nampak oil pressure ini, dia mendeteksi minyak hitam adakah tidak. Cukup perhatikan Anda. Ini kita nampak nih, kameramen boleh nampak? Nih. Nampak? Saya tolak Saya tolak, kasih lepas otomatis cek enjin akan hilang. Oke, akan
hilang. Alright, kita cabut dulu. Kita cabut. Oke, kameramen tengok ni, tercabut Tuh nampak, tercabut Ini oil valve nih. Kalau dia minyak cherry Aladin ni tidak bersambung, tidak keluar tuh cherry Aladin di sana tuh. Oke. Ini menunjukkan minyak hitam tidak cukup naik. Jadi sekarang ini kita tengok, bila kita cabut begini, otomatis check engine pun keluar. Check engine pun hilang. Betul? Kita tengok check engine pun hilang. Tuh. Cherry Aladin hilang. Cherry Aladin hilang. Indikator lampu pun hilang. Untuk MIL hilang, betul? Oke, coba satu orang sambung. Sambung sana. Dia orang saya tengok dari cermin sini nampak di tengah sambung Sambung balik. Oke. Ada betul? So, apa kaitannya Cherry Aladin dengan MIL? Kenapa Avanza lama tidak ada? Dan adakah bila dia berhubung dengan begini, boleh tak dia safety kepada blok engine itu? Belum tentu. Yang kedua persoalan dia sekarang, kenapa sensor sudah dicabut, masih juga cek engine tidak keluar? Yang ketiga, bagaimanakah dia punya diagram ini sebenarnya, wiringnya? Kenapa dia jadi begini? Apa tujuannya dicipta MIL? MIL situ ini malfunction indicator lamp, yaitu apa-apa sensor yang rosak di sana, sama ada tercabut, atau rosak, atau tidak rapat soketnya, dia akan bagi tahu kita ada masalah. Sekarang kita cabut. Pak, hilang juga. Patutnya dia tidak boleh hilang. Kenapa? Dia patutnya akan timbul balik. Kenapa? Sebab berlaku sensor yang kita cabut. Contoh nih, kita cabut. Ini sensor kita cabut. Patutnya dia keluar. Dia bagi tahu kita. Nampak? Dan yang seterusnya, sekiranya ada masalah ini kereta, macam manalah kita mau mengatasi kereta ini? Terpaksalah kita pakai scan, walaupun tidak keluar cek engine. Saya menjadi persoalan kereta yang mencipta engine ini. Mudah-mudahan video saya ini sampai ke Indonesia, engineer ya. Kalau boleh saya nak tanya, apa tujuannya MIL dicipta, tetapi bila sensor dicabut, tiada keluar logo MIL. Untuk kereta F651 yang ini. Sebab kita melihat perbandingan dia. Tujuan dia sambung dengan oil pressure itu indicator untuk apa? Kalau minyak hitam tidak ada, lepas itu dia off, sendiri itu engine tidak boleh start, ataupun dia akan keluarkan simptom yang tak bagus, oke lah. Masalahnya sekarang, tidak ada hubungan oil itu. Dia hanya ada hubungan lampu saja. Jadi untuk menjawab persoalan ini, saya telah kaji nih kereta lebih kurang 3 hari. Dan kita tahu yang Avanza lama tidak payah kaji lah, kita ada diagram dia. Avanza baru ini agak sukar kita kaji sebab dia very different. Dia punya wiring. Engine sama-sama K3. Coba kameramen sini ya. K3 ya. Engine dia 1.3 Avanza nih. 1.3 K3. Boleh nampak dia tahu di belakang tapi 1.3 K3, kalau 1.5 3SZ. Betul? Soalan dia sekarang tidak kisah. Cuma biasanya sekarang ini dia pakai power steering elektrik. Elektrik is satu device yang lain. Yang kita persoalkan sekarang, kenapa indicator lamp itu tidak berguna kepada pengguna kereta ini? Hatta sensor kita coba pun dia tidak keluar. Sedangkan wiring tidak ada kacau. Tidak ada kita kacau nih wiring. Wiringnya standar nih. Asal kilang. Jadi soalannya sekarang, untuk menjawab persoalan ini hasil daripada kajian tadi, kita telah merumuskan. Di hadapan saya ini, kenapa dia tidak keluar, dan apa hubungannya dengan kereta, dengan sensor-sensor lain. Saya ada rumuskan sebelah kiri saya ini, ada relay MIL ECU, Avanza, baru F651, F652, F653. Dan di sebelah kanan saya ini pula ada relay ECU yang tidak ada relay tambahan. Dia hanya relay, main relay saja. Yang ini ada 2 relay. Satu main relay, satu ada relay MIL. Oke. Di sini kita tengok perbezaan dia. So, saya akan bahas di sini apa itu relay MIL. Untuk di sini tidak ada relay MIL. Kita tengok. Oke, sekarang relay MIL ini bertapuk Kameramen boleh ke sini? Coba kita tengok. Relay MIL nih, dia ada relay tau. Nih. Kameramen tengok sini. Nah, ini. Dia duduk di belakang meter nih. Nah, ini logo MIL punya relay kecil nih. Dia ada 1, 2, 3, 4, 5. Relay MIL ini dia two-way. Maksudnya two-way ini dua dia punya fungsi lah. Dia off, dia sambung sebelah. Sebelah dia on, sebelah dia pisah. Macam itulah. Soalan dia sekarang ini yang menjadi perbahasan adalah, kenapa lah juga kau cipta lagi relay kecil tuh? Untuk apa kau cipta itu relay kecil? Satu. Yang kedua, kenapa Avanza lama dengan Avanza baru, Avanza lama buatan Jepun lagi lebih praktikal. Kasih mati flash tu silau.
Lebih praktikal. Avanza baru tidak praktikal bagi saya. Avanza yang ini. Kenapa? Kita cabut sensor pun dia tidak hidup. So, untuk membahas lebih lanjut, kita akan compare satu-satu. Oke, jadi sekarang ini saya ambil dulu saya punya laser. Mungkin ada sini. Nih. Oke. Alright. Kita akan fokus ke dalam relay MIL ECU. Avanza baru F651, 652, dan 653. Mungkin orang nampak Avanza yang kameramen sini. Kalau mungkin kita pernah nampak Avanza yang macam Alphard. Lampu dia. Macam Alphard sini double. Itu F653, tidak silap saya. F653 lagi baru. Ini model POS 651. Oke, untuk menjawab persoalan dia, mana yang lebih baik? Avanza lama ataupun Avanza baru? Walaupun injinnya sama-sama K3 ataupun sama-sama 3SZ, tetapi sistem wiringnya dan isunya tidak sama. Jom kita tengok. Untuk menjawab persoalan tadi, kenapa ECU, walaupun kita cabut, coba kameramen sini tengok. Dekat sikit, jangan terlalu jauh. Oke, bateri betul, masuk sini. Masuk ke ECU. ECU perlukan 2 positif untuk dia running, betul? 2 positif. 1 grounding. Untuk dia running ini ECU, untuk dia hidup, dia perlukan 2 positif. 1 daripada kunci direct, betul? 1 lagi daripada relay. 1 lagi dari grounding nih. Oke. Ini untuk Avanza yang baru tuh, dia punya diagram. Oke. ECU dia ada input, dia ada output. Input adalah informer, output adalah pelaksana. Oke, kalau kita tengok apakah input dalam ECU lebih kurang sama Avanza lama. Dia ada OCV ataupun oil valve control, ataupun CKP dia ada, CMP dia ada. CKP ni crankshaft sensor, CMP ni camshaft sensor, kanister, IAT, MAP, ECT. Oke? Dan output ni adalah sama juga lebih kurang sebelah ni output dia. Fan motor, IAC, injector, coil plug dan AC. Oke, apa perbezaan di sebelah ni? Kita tengok dulu yang sebelah kiri. Pertama sekali perbezaannya dia ada logo MIL. Dia ada relay MIL, bukan logo. Perbezaan pertama tadi dia tidak keluar logo MIL di sinilah, walaupun kita cabut sensor. Perbezaan kedua, kita tengok diagram dia. Di dalam diagram ini kalau kita tengok ada relay MIL, malfunction indicator lamp relay. Kalau yang ini ada relay issue, ini memang ada relaynya. Tapi untuk yang baru ini dia ada relay kecil, yang ini. Kameramen tengok sini. Ada relay kecil ya. Kameramen flash nih. Inilah dikatakan relay MIL. Dia duduk di mana? Dia duduk di belakang meter. Untuk apa dia letak ini relay aku pun tidak tahu. Kena tanya inilah. Kena tanya kena tanya engineer kenapa dia letak relay ini. Ini bukan modified dia ada terbungkus nih. Dia punya nih. Saya mencari dan mengkaji, seterusnya saya membongkar. Saya jumpa ini relay. Rupanya relay ini ada hubung kait dengan ECU, indicator lamp saja. Tiada kaitan dengan relay utama seperti Avanza lama. Oke, setelah kita memahami ECU, Avanza lama input dengan output sama saja. Tetapi yang membezakannya adalah indicator lamp. Ini adalah meter. CM ini mananya combination meter. Meter ini yang inilah. Kameramen sini. Kita tengok combination meter yang ini. Ini saya panggil CM. CM ini mananya C itu combination nih. Ini kita on begini, dia ada keluar cari Aladdin, cek logo ni, ada logo bateri, pintu, power steering elektrik. Kita kasih on off dulu, so ada yang hilang. Logo temperature ni, gitu. Jadi logo temperature panas, logo temperature sejuk tidak keluar sudah, mentolnya pun rosak kali. Apalah. Oke. Jadi sekarang kita akan tengok untuk Avanza ini saja. Apakah yang membezakan relay untuk ECU Avanza lama? Dia ada 2 relay. Relay ECU, relay utama masuk. Satu lagi relay untuk lampu MIL saja, dia ada 1 relay. Dan apa hubung kaitnya dengan ini? Kalau kita nampak, ini oil pressure engine, minyak yang yang pergi cari Aladdin tu. Ini mungkin kameramen boleh ni on. Cari Aladdin ni. Ini cari Aladdin, tengok kameramen sini. Ni oil pressure switch. Ni. Nampak ya yang macam cerek tu? Cari Aladdin, kami panggil cari Aladdin. Itu dipanggil oil pressure switch. Dia duduk di mana? Dia duduk di sini yang tadi kami buka tu. Dan dia ada hubung kait dengan, kameramen kasih flash ya. Nih, nampak nih. Boleh nampak laser saya tu? Laser saya nampak? Tuh. Wire ni. Dia duduk di blok engine untuk mendeteksi tekanan minyak hitam cukup ataupun tidak. Itu tujuan oil pressure switch. Itu satu. Jadi kalau kita nampak di sini, oil pressure switch ni dia masuk pergi relay MIL, yaitu warna relay MIL ini 2 way ya. Dia masuk 86 negatif. Negatif masuk.
Betul, dari logo pressure switch ni dia masuk sini. Pressure switch pula. Oil pressure switch, OPL. Ini OPL lah, oil pressure lamp. Ini oil OPS, oil pressure switch. Okey, dia masuk. Satu dia masuk sini negatif, pergi relay MIL, satu lagi dia masuk pergi lampu OPL, oil pressure light ataupun lamp yang lo cherry Aladdin tu tadi. Cherry Aladdin ya, cherry Aladdin. Satu masuk sini, satu masuk sini. Faham ah? Yaitu warna apa? Kalau kita tengok sini masuk 86. Tengok. Ada dua sini, betul? Oil pressure switch warna kuning. Yang ini. Warna kuning, betul? Kita nampak sini ya. Warna kuning ini daripada oil pressure. Kita try. Nih, nampak kuning ni? Kameraman boleh nampak ke kuning? Ni kuning. Kuning ni adalah oil pressure daripada depan tu, oil pressure switch. Yang kedua ni purple ni, tak tahu kameraman boleh nampak ke? Kasih besar dia. Kali saya mengganggu color. Okey, purple yang pertama ini adalah input dari ECU. Ini dari ECU ini purple yang pertama ni ECU. Yang ini daripada kunci. Yang terakhir ini daripada lampu ni. Nampak ni. Lampu ni. Ini lampu pergi indikator lamp yang lampu ni logo cherry Aladdin. Nampak? Ni. Betul? Nampak tu, itu logo dia. Okey? Itu dia punya ni. Yang itu pergi output sana. Macam mana saya tahu? Saya belajar lah. Kita cek satu-satu. Okey. Sekarang saya tengok. Saya off Okey, saya punya test lamp ni dia boleh detect apa current di dalam ni. Tengok. Okey, positif betul. Nampak? Jangan kasih place-nya pasal nak nampak. Okey, nampak ya merah ya? Nampak? Merah. Yang ini daripada oil pressure depan tu. Coba cabut oil pressure depan. Kameraman, komen. Okey, kita cabut. Dia jadi merah. Pasang. Dia jadi hijau balik. Sebab dia kontrol negatif. Masuk. Cabut. Pasang. Okey, yang tadi nampak merah itu dia tu lawan arus, yang betul-betul adalah hijau dia. Hijau ni adalah negatif. Untuk mungkin yang benda nampak yang mungkin tak pernah pakai ni test lamp, ini saya panggil test lamp ajaib saya. Kita sentuh dia boleh jadi negatif. Nampak? Saya ke depan dulu ya. Okey, kita pergi depan. Mungkin orang tak faham ni apa kita cakap. Okey, untuk ni kita tanpa sentuh apa-apa, kita sentuh negatif dia akan keluar hijau. Apa ya place hijau? Kalau kita sentuh begini dia keluar merah, maknanya arus itu positif, kita sentuh. Kalau kita tekan begini, dia kita bagi negatif ke sini. Kalau kita tekan pergi depan, kita bagi positif. Contoh saya bagi negatif, dia akan menghasilkan arus. Tuh. Okey, jadi tak payahlah, okey. Jadi sekarang ni kita tengok. Saya bagi tahu satu kali lagi, mungkin ada yang tak paham, ini adalah ilmu mahal sebab ini relay tidak ada orang tahu di mana relay indikator MIL. Andai kata relay ini tercabut, logo ini tidak akan keluar. Tapi walaupun dia tidak keluar, tetap enjin boleh start. Tetap. Okey, cabut. Tengok, saya cabut tak? Cabut. Cabut, betul? Okey. Tiadakan indikator lamp. Sambung dengan ini. Saya boleh start ke tidak? Jawapannya boleh. Jaga tangan, saya start. Sip. Tangan Start. Walaupun logo MIL tidak ada. Jadi teori mengatakan bahwa logo MIL mesti ada baru boleh start. Untuk yang case yang ini adalah tertolak, itu teori. Tertolak. Sebab logo MIL tiada pun dia tetap keluar. Coba tengok. Tiada? Bukan dia putus pun. Sebab oil pressure itu bersambung dengan MIL punya logo. Coba saya pasang, dia akan keluar balik. Saya pun tidak tahu kenapa lah enjinnya buat begini. Nampak? Kau pasang, tak pasang, tetap enjin boleh hidup. Saya start, tangan jaga. Okey? Jadi untuk menjawab semua persoalan teka-teki ini, jawapannya balik ke sana depan. Okey? Kita tengok di sini. Okey, kalau kita tengok relay MIL tadi, 87 tu yang pergi purple tu, purple di sini tengok. Pergi purple, mana purple? Ungu-ungu. Ini OPL ni. Ini OPL ungu 2 ni, ini yang pergi sini. Nampak? Ni 87 dia pergi lampu MIL tadi, lampu tanda pipe tu. Orang panggil dia hijau tu tanda pipe, lampu pipe. Tu nampak? 85 dari mana? Dari kunci. Ini 85 dari kunci. Warna apa 85 sini? Saya tulis lah, 85 oil pressure switch. 85 dari kunci. Ini 85. Kaki 85. Kuning oil pressure sini mana dia?
Oil pressure, daripada oil pressure warna apa nih? Kuning. Ini 86. 86, kaki 86. 86E itu daripada ECU output. Dari ECU, mana ECU? Ini 86E. Lepas tu ungu OPL ni lampu indikator tadi tu. Lampu ceret lampu pipe. Ini negatif. Yaitu kaki 87 negatif. 87 negatif. Tu 87. Nampak? Alright? Jadi persoalan dia sekarang, apakah perbezaan dan apakah tujuan kenapa engineer Indonesia, engineer Avanza untuk Indonesia ini berbeza dia punya desain? Adakah sebab penjimatan? Adakah sebab keselamatan? Ataupun adakah sebab faktor-faktor lain yang bukan untuk di luar bidang pengetahuan saya sendiri? Di luar bidang pengetahuan saya sendiri. Jadi kalau ada yang tahu boleh komen di bawah. Oke, jadi saya bahas sekali lagi untuk di sini. Untuk Avanza lama F651, F652 dan F653, ya setakat ini dia punya diagram wiring cukup unik. Di mana kau cabut apapun sensor dia tidak akan keluar cek MIL di sini. Sebab kenapa? Sebab MIL di sini tidak berfungsi. Tidak ada fungsinya logo MIL sama dengan di sini. Jadi engineer cipta macam mana? Tengok. Nampak? Tetapi boleh didetek menggunakan scanner sahaja. Coba kameramen kita tengok. Kita sudah scan tadi kan? Kita boleh detect melalui scanner sahaja. Coba kameramen tengok. Apa dia tulis? Manifold absolute pressure ada tadi. Tuh. Nampak manifold absolute pressure betul? Intake air temperature betul? ISC ada? Valve yaitu ini. Boleh tengok ada di sana. Coba kameramen pegang. Pegang. Sini. Kita tengok. Ya. Tengok. Kita sebut satu. Manifold absolute pressure. Yang ini. Tadi ada saya cabut. Tapi kalau kita cabut ini dia matilah. Kita cabut dia mati. Ini dia simpan data lama. Dia akan mati. Oke, itu absolute pressure sensor. Nampak? Absolute pressure sensor. Betul? Tapi logo MIL tidak keluar. Logo check engine tidak keluar. Tapi kita tidak boleh cabut lah sebab kita mau buktikan kan. Oke, lepas tu dia cakap sini intake air temperature. Yang ini. Ini. Dia membaca suhu di luar ni, intake air temperature ni. Ni, saya cabut tapi tidak keluar jual logo MIL. Tapi bila kita scan dia ada keluar. Aku pun dah tahu lah apalah engineer dia ni. Lepas tu yang terakhir adalah ISC, idling servo control. Yang ini. Idling servo control. Yang inilah. Kita cabut pun tak keluar logo MIL, tapi kita scan ada. Tapi manalah logo pemandu biasa, manalah dia tahu tu. So yang terakhir ada dicabut ni kanister, dia tidak detect sehinggalah dia keluar dalam beberapa perjalanan. Ini dia tidak keluar immediately dia tidak keluar terus sebab dia kena bergerak ini kereta dan tunggu isu bagi signal, dia tidak ada korelasi baru dia keluar bukan check engine dia keluar dalam sistem. Jadi masalah kereta ini yang pertama adalah tidak keluar logo MIL walaupun kau cabut soket. Yang kedua, apakah hubungnya pressure switch dengan pressure oil pressure switch tu yang dekat cari Aladin tu, apa hubungan dia? Dan yang ketiga, kenapa diorang cipta seperti itu? Kan ini menyusahkan customer namanya. Kalau ada apa-apa ini kereta orang tak tahu. Sebab kalau kereta lain ada tercabut kah, ada sensor satu kah yang masalah, tetap dia akan keluar cek MIL, malfunction indicator lamp. Tapi di sini untuk Avanza baru tiada gunanya MIL ni. Sebab tengok diagram dia. MIL satu ni dia hanya berhubung dengan relay MIL kecil ni. Relay micro relay ni. Yang two way. Ketika on engine, dia off. Ketika kita on begini, negatif dia ambil dari sini. Ketika on engine, pressure minyak sudah ada, dia akan cut di sini. Dia akan hantar, ini pun dia akan hilang. Jadi logo check OPL ni pun tiada. Logo cari Aladin akan hilang. So ketika dia hilang, relay ni akan diambil alih oleh negatif oleh ECU. ECU ni pula dia akan kasih negatif untuk hilangkan logo MIL saja nih. Ini sebab dia two way, namanya two way MIL. Bila di sini off, di sini dia touching. Off di sini saya touching. Macam switch rumah lah. Kita boleh off di tangga boleh, kita off di atas pun boleh. So dia menggunakan two way relay untuk jenis yang ini. Two way relay yang aku maksudkan yang ini. Mungkin kameramen tidak berapa nampak tadi ya. Ini. Dia punya ini tersembunyi. Tersembunyi di bawah celah-celah nih. Nih. Ya. Nampak? Ini relay dia. Relay untuk lampu saja ini. Tidak ada gunanya ini. Tidak pun dia bagi tahu. Sekarang dia. Dia hilang.
Jadi sekarang relaynya dia, inilah relaynya tersembunyi di bawah nih, kita sudah buka. Oke, jadi seterusnya kita tengok Avanza lama buatan Jepun. Oke, Avanza lama buatan Jepun. Kalau kita tengok, oke, relay issue seperti biasa. Kaki 30 dari bateri, betul? Masuk 87, betul lah pergi issue, positif. Grounding, oke, direct. Dan satu positif tuh daripada ECU direct nih, ECU. Tidak, dia pakai relay, dia tidak ikut kunci. Yang ini dia ikut kunci untuk relay nih. Ada 85, 86 direct, on kunci, baru dia hantar positif ke sini. Dan satu lagi adalah ECU dia ada grounding direct. Oke, mananya positif dua sama juga di sini, tiada perbezaan. Oke, dan inputnya pun sama, dia ada ECT sensor, engine coolant temperature, MAP manifold absolute pressure, IAT intake air temperature, kanister, CMP, cam sub sensor, CKP, crankshaft sensor dekat puli bawah, cam sub sensor dekat belakang, baca cam, oxygen sensor, OCV, oil control valve, yang BBT solenoid dan KS. KS ni maksudnya knock sensor. Semua ini jadi input. Sama juga ini, semua jadi input ke Avanza lama. Oke, lepas tu output pun sama. Output sama. Cuma ada beberapa perbezaan untuk pergi indicator lamp saja. Yaitu dia tidak ada relay. Nih. Kameramen tengok fokus di sini. Dia tidak ada nih. Dia tidak ada relay MIL. Dia tidak ada. ECU direct control sini. MIL-nya dari sini. Oke? Jadi oil pressure switch nih di blok engine, dia direct pergi cari Aladin. Tidak ada kaitan dengan ECU. Kalau kita nampak ini ada kaitan pergi relay lagi satu, betul? Oil nih masuk pergi relay. Yang ini tidak ada. Dia daripada oil pressure negatif ini dihantar ke sini. Negatif, ini positif, biasalah dari kunci direct, on kunci dia ada, sama dengan MIL dia direct ada, logonya ada. Oke, cuma dia tidak ada hubungan di sini, tidak ada relay. Tiada relay. Jadi bila tiada relay, otomatis ECU kontrol sepenuhnya. Nih, ECU fully kontrol. Maksudnya lampu MIL dikontrol oleh ECU. Yang ini tidak. Dikontrol oleh relay. Dia ada relay ini, apa? Logo MIL, relay yang ini. So, apa yang terjadi? Sebab itulah kenapa Avanza lama, IAT sensor, kau cabut, dia keluar logo. Kau cabut kanister, dia keluar check engine. Kau cabut ECT, dia keluar check engine. Keluar CMP, dia keluar check engine. Dia akan kasih tahu, oxygen sensor tercabut, dia akan keluar check engine. OCB masalah, check engine tercabut, dia akan keluar MIL. Tetapi untuk yang ini tidak. Sebab dia tiada hubung kait dengan lampu MIL secara berterusan, tiada. Nampak? Boleh kameramen nampak? Ini tiada hubungan nih dengan ECU. ECU ada hubungan di sini ketika dia bagi voltage konstan saja, yaitu negatif. Jadi sebab itu kenapa kita cabut yang ini, menjawab persoalan tadi, kenapa Avanza baru, kita cabut yang ini, kita cabut IAT, nih, kita kasih flash dia. Oke, kita cabut kanister pun tidak boleh. Semua tidak boleh keluar check engine. Sedangkan kita, tengok. Bateri low beta, cepat-cepat sikit. Oke, jadi sekarang ini kita tengok tiada check engine. Sedangkan kalau kita off dia, on, ada check engine, kita start, alright, tapi dia tidak keluar. So, bila kita tahu dia kenapa dia tidak keluar, jawabannya adalah pada diagram tadi. Bila kita paham ini diagram dia, barulah kita tahu kenapa dia tidak boleh keluar. MIL sebab dia tidak ada hubung kait secara langsung. MIL ni tidak seperti ini, nampak? MIL logo check engine di direct secara pergi ECU. Dia punya switching di sini semua, di outputnya memang dari ECU semua. Tapi untuk Avanza ini, kalau tiada logo engine, check engine, jangan kamu pandai-pandai tukar ECU dulu. Cek dulu dia punya relay ni. Relay MIL. Sebab relay MIL dia asing. Ini tidak ada. Dan ECU direct. Nampak? Kau cabut sensor, kau cabut mana-mana input ni, akan keluar. Kau cabut injector coil, kalau dia jenis yang arahan dual balik, dia akan keluar juga. Dia kasih tahu kopen mana yang rosak. Ini kereta yang canggih lah. Tapi kalau input kau kasih masalah, confirm dia akan keluar logo ni. Tapi yang ini tidak, sebab logo MIL tidak berkorelasi langsung dengan ECU. Sebab itulah kenapa kita cabut, dia tidak memberi signal pergi lampu. Tapi kita still boleh simpan, dia simpan dalam memori. So, kita kena scan. Yang ini tidak payah scan, kita tahu. Kalau dia ada masalah, dia keluar lagu nih. Itu beza Avanza lama dengan Avanza baru. Jadi jelas kenapa Avanza ini jika ada masalah susah mau didetek. Kenapa? Sebab dia tidak keluar lagu
lampu MAL disebabkan oleh tidak ada hubung kait secara langsung dari ECU. Dia hanya ada relay orang tengah lagi di sini. Dan relaynya tadi saya sudah tunjuk. Oke? Jadi itu saja sekadar pembentangan hari ini. Jadi sekali lagi saya ulang untuk kod ungu 186E ini adalah ECU. Nah, saya ulang. Nih, saya ulang sini supaya ini ilmu sangat mahal, saya pun boleh lupa. Jadi insya Allah kita belajar sama-sama. Oke, sekali lagi. Satu orang flash dulu anu. Li, tidak nampak rosak, sudah nampak ya? Oke, boleh nampak? Oke, nampak sini, kameramen? Oke, warna ungu. Ungu yang pertama nih, ungu nih. Nampak? Kuning daripada mana? Daripada oil pressure dekat blok engine tuh. Yang ini daripada mana ungu pertama ini dari kunci. Ini dari isi ungu pertama ini 1 2 3. Yang terakhir adalah ungu yang belakang sekali itu pergi lampu indicator lamp. Nah, contoh saya bagi direct ha. Walaupun dia menyala saya boleh kasih dia direct. Contoh saya kasih negatif ha. Ini lampu MIL saya boleh kasih nyala. Sekarang engine tengah hidup ha. Saya kasih hidup ha. Engine tengah hidup saya boleh kasih main-main nih isunya. Saya kasih ha, saya letak negatif ha. Nampak logo tuh? Kameramen tengok sana. Tuh logo indicator tuh keluar. Nampak? Saya lepas. Saya main. Saya lepas. Saya main. Coba. Nah, nampak? Sentuh tuh. Saya lepas ah. Main. Pas. Saya main. Pas. Saya main. Ah. Jadi maknanya dia bukan rusak. Sebab dia lampu sekadar lampu saja. Jadi siapa yang terjumpa channel saya ini insyaAllah. Mana-mana engineer saya pun minta juga komen-komen mana-mana workshop yang bijak pandai. Ya. Kenapa Avanza ini dicipta sedemikian rupa. Yang mana bila kita cabut sensor tidak ada. Tidak ada lagu cek tiada cek lampu cek engine keluar. Yang kedua apa kaitannya dengan oil pressure itu disimpan sana. Kalau dia bilang bila sambung sana start engine takut keringkan minyak hitamnya, mungkin oke lah. Sekarang masalahnya kita cabut pun still juga boleh start kereta. Jadi tiada guna itu oil pressure link dengan tuh. Nah, kita cabut pun boleh start, betul? Nah, kita cabut sekarang. Contoh sekarang. Nah, coba cabut, satu orang. Kita ulang. Cabut. Oke, cabut ah. Sekarang dia ada. Ah, kita sudah cabut, betul? Hilang sudah dia, betul? Oke, kameramen. Sudah cabut ah? Oke. Saya start. Nah, saya cabut. Tiada. Kereta boleh start. So apa gunanya itu oil pressure kau sambung? Kalau betul lah oil pressure itu tujuannya supaya engine itu kalau kering, mungkin jangan kau start di kereta, kau pergi tambah dulu minyak engine. Mungkin itu safety untuk engineer. Tapi masalahnya kita cabut pun, issue tidak relate pun. Kalau tengok diagramnya tiada relate. Kecuali tadi issue itu di sini. Mana kameramen ini? Mana satu orang? Kecuali issue itu dari sini, oil pressure tadi ini dia link gini. Jadi input di sini, oke. Contoh dia ada input begini, oke. Makanya isu tahu kalau minyak hitam tidak ada, dia akan blok nih sistem. Masalahnya kita cabut ini kita cabut nih pun dia tetap hidup. Tapi di sini pula ada hubungan. Tuh, ada hubungan. Tapi pergi sini tidak ada hubungan. Jadi apalah gunanya kalau letak MIL tuh. Jadi saya memohon lah, siapa yang nampak tengok channel saya ini, mana-mana workshop ataupun mana-mana pakar engineer, tolong jawab persoalan saya, kenapa ada orang cipta sedemikian rupa begini sehingga menyusahkan pengguna-pengguna Avanza model baru nih. F651, F652, F653 yang setakat ini generasi ketiga data, kalau ada 4 lagi lah. Berbanding dengan buatan Jepun nih, lebih praktikal. Yang mana kalau ada masalah sensor dia otomatis keluar. Jadi saya mau dia jawab persoalan ini kenapa dan apa kaitannya dengan oil pressure Aladin tadi itu, oil pressure minyak tadi. Jadi dua persoalan utama, kenapa cipta benda yang menyusahkan pengguna bagi saya. Kalau ada masalah dia tidak keluar itu cek engine. Semua kereta bukan Avanza saja, kalau dia keluar ada logo, ada isu yang tidak bagus, ada sensornya rosak, dia akan keluar cek engine. Tapi yang ini tidak. Kau cabut tadi sampai 4 pun dia tidak akan keluar. Coba kita kena scan lah, baru boleh kita tahu. Jadi saya memohonlah kepada workshop-workshop yang lebih bijak, yang lebih pakar engineer ke mana, ambil video saya ini, coba submit dengan mereka, kenapa ada orang cipta benda yang menyusahkan pengguna. Kenapa dicipta benda ini, tapi logo MIL ini sekadar indikator semata-mata, tapi bukan untuk keselamatan kepada pengguna itu, di mana dia boleh tahu ada sensor yang tidak berfungsi dan boleh scan. Untuk ini oke, fine. Ini memang dari dulu Avanza Jepun. Ini yang buatan Indonesia, mohon bantuan lah kepada bengkel-bengkel, boleh perjelaskan berdasarkan diagram tadi. Oke? Jadi itu saja sekadar konten hari ini insyaAllah. Sekiranya ada maklumat ataupun ada kesilapan saya harap dimaafkan, itu kelemahan saya sendiri. Berapa menit sudah kameramen? Oke, 5%. Jadi 35% kamera kita. Jadi kita mengharapkan komen yang membina, komen yang akademik, bukan kondem, bukan cari salah siapa.
Apakah dia punya logik? Avanza lama dicipta MIL tapi tidak berguna untuk pengguna. Tapi untuk Avanza lama dia berguna sebab dia ada hubungan secara langsung dengan ECU. Tapi untuk ini tidak ada hubungan secara langsung dengan ECU MIL. Bagus tukar itu MIL sekadar indikator saja. Malfunction indicator lamp patut tukar namanya, tidak tahu apalah. Tapi yang penting dia menyalahi hukum. Kenapa kereta ini dicipta tapi tidak dibagi tahu apa reason dia cipta MIL tapi kita cabut semua sensor pun dia tidak menyala. Nah, jadi itu saja sekadar konten insyaallah. Mohon maaf sekali lagi sekiranya konten-konten seperti ini bagus ya. Aku tahu orang awam mungkin susah mau tangkap, tapi untuk mekanik-mekanik yang jumpa ini mohon disebarluaskan ini video saya. Insyaallah. Kenapa benda ini dicipta tetapi tidak menyenangkan pengguna? Berbanding dengan Avanza lama dan kita refer pada Avanza baru. Jauh bezanya. Oke, itu saja sekadar konten. Mohon maaf sekali lagi sebab ilmu ini terlalu mahal dan tidak pernah dijumpa relay itu ada kecil lagi di dalam. Ada relay MIL. Biasanya logo MIL itu isu yang ambil. Ali, tak payah lagi letak relay begini. Tak payah. Jadi kalau letak relay begini, jadi kalau ada sensor masalah, lampu ini tidak menyala. Nah, jadi itu saja. Sekiranya video ini bagus, mohon subscribe, like, ataupun share. Ataupun boleh komen, ya, sekiranya video ini bagus. Jadi satu kali saya minta maaf, sekiranya ada ternampak video ini, dan minta jawab soalan saya tadi. Kenapa dicipta tapi tidak memberi manfaat pada orang? Oke, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.